Entramos en el mes de las elecciones. Sin estrés, está en política. Bienvenidos. Son muchos los que aspiran a las cortes. El juez Mark Blaustein nos dice por qué debemos reelegirlo. De verdad que es un placer que esté con nosotros, así que bienvenido, juez. ¿Cómo está? Muy bien, muchas gracias por tenerme aquí en su programa. Quisiera que hablara un poquito de quién es el juez Mark Blaustein para toda la comunidad y para todos los votantes. Sí, cómo no. Bueno, primero quería decir que mi apellido, Blumstein, se suena como americano, no suena latino y más que nadie quiero que los oyentes saben que yo soy hijo de padres cubanos, yo soy judío, por eso tengo el apellido Blumstein, soy un judío cubano. Quiero decir, no jodido, solamente judío. Así que para los oyentes que sepan mi apellido, he nacido y criado aquí en el condado de Miami-Dade. Fui a los colegios públicos de este condado, me gradué de Miami Beach Senior High School y después fui a estudiar en la Universidad de la Florida. Y luego recibí mi, se llama doctorado de justicia, ¿no? Como abogado, ya hace como 26 años. Cuando fui un abogado, entré en el ejército de la Marina de los Estados Unidos y serví por nuestro país por 20 años. Y a terminar mi servicio, también tuve una práctica de la ley en ese periodo, pero después de ese tiempo postulé en 2016 a ser juez de este condado y de este estado y fui elegido de los votantes en 2016 cuando empecé mi carrera como juez. Tengo mucha experiencia en la ley que yo traigo a ser juez como casos civiles, casos criminales, manejé todos estos casos, quiero decir, algunas veces de un lado y otras veces de otro lado y vengo con esta experiencia como juez. También sé la importancia de la justicia, tener un juez que sea justo, que sea imparcial y respetuoso a la ley. Algunos piensan que los jueces hacen las leyes, pero no es cierto. Los jueces aplican las leyes y eso es mi trabajo diariamente. Es importante tener a alguien como yo encargado de la administración de la justicia para terminar el debate entre los demandados y demandantes para que puedan seguir con su vida y terminar con ese caso. Pues, ¿y por qué elegir para los votantes al juez Mark Blaustein y no a su contrincante? ¿Qué usted le diría a toda la comunidad con respecto a eso? ¿Cuál es la diferencia, verdad? Sí, es muy importante que los votantes saben la experiencia entre los candidatos que quieren seguir a juez o que quieren entrar como juez. Y una pregunta muy importante y gracias por eso. Yo tengo lo más experiencia de los candidatos en mi grupo. Solamente tengo un contrincante que quiere entrar como ser juez, pero es importante que los oyentes y los votantes saben que yo tengo más experiencia. Yo tengo experiencia estatal, federal, internacional. Que mi contrincante no tiene. Mi contrincante es un buen abogado, no digo nada mal de él, y buena persona, no digo nada mal de eso tampoco, pero estamos hablando de experiencia, de manejar casos. Mi contrincante en 24 años de ser abogado, he dedicado su carrera en casos de bancarrota.
Eso es algo federal, no estatal. Y tampoco tiene un caso de jurados. Quiere decir que en 24 años de práctica no ha tenido ningún caso con jurados. Los jueces estatales tienen que encargarse y manejar los casos de jurados. Tenemos que saber cómo seleccionar un caso con jurados. Y yo tengo mucha experiencia de eso desde que empecé como juez, como abogado en el 1996. Y por esas razones y más que pueden leer en mi biografía, creo que yo soy el mejor candidato para mantener mi puesto y seguir sirviendo el público como juez en este condado. ¿Dónde las personas, dónde los votantes, dónde las personas que quisieran conocer un poquito más del juez Mark Blomstein? Acaba de decir de su biografía. ¿Tiene alguna página donde las personas puedan ver, puedan informarse un poquito más acerca de usted antes de ejercer su derecho al voto? Sí, cómo no. Es mi apellido, bloomsteinforjudge.com. Se puede también leer en inglés y español mis datos, mi historia, mi biografía, mis casos que manejo. Mi apellido se le deletrea BLUMSTEINFORJUDGE.com, perdón, bloomsteinforjudge.com. También los votantes deben saber que tengo el 94. Me dieron el número 94 en la boleta que ya está por las calles del condado. Para los que voten por correo, ya han recibido su boleta para reelegirme. Y tengo ese 94 y para mí es muy significante para que sus oyentes sepan del número, porque mi mamá, gracias a Dios, está todavía con nosotros, me está apoyando y va a cumplir los 94 el año entrante, así que no se puede olvidar del número para mi mamá, 94. Gracias. Bueno, de verdad que ha sido un placer, juez Mark Blomstein, muchísimos éxitos. Recuerden el número 94 en su boleta. Y bueno, por supuesto, siempre estaremos en contacto porque siempre es importante conocer un poquito más de nuestros jueces y sobre todo del juez Mark Blomstein con tanta experiencia. Muchísimas gracias. Gracias a usted. Si alguien ha revolucionado el ambiente electoral es Sofía Lacayo para las próximas elecciones el 23 de agosto. Aquí con nosotros, Sofía Lacayo, ampliamente conocida, trabajando con la comunidad. Se acercan las elecciones y vamos a ver qué nos dice ella de su propuesta. Bienvenida, Sofía Lacayo, aquí a Sin Estrés. Hola, ¿cómo está, Alma? Encantada de estar en tu programa, sobre todo dirigido a las mujeres, pero también a la política y a todo lo que acontece alrededor de nuestro condado de Miami-Dade. Para mí es un orgullo poderles hablar y poderles empoderar como mujer que somos, que estamos corriendo para el Distrito 12 como comisionada, en el cual abarca la ciudad de Sweetwater, la ciudad del Doral, la ciudad de Menley, la ciudad de Virginia, de Hialeah Garden y el West de Hialeah. Uno de los factores más importantes en mi plan de gobierno es un liderazgo con comprensión, que eso me permite poder caminar las calles, no estar en una burbuja, no estar en una torre de marfil como normalmente están mis oponentes. En este caso, las personas tienen más accesibilidad conmigo. He caminado las calles desde febrero 16, así que me sé cada uno de las necesidades de mi distrito con referente a las diferentes comunidades y las diferentes ciudades. Además de eso, como parte de mi plan de campaña, está dirigido lo que es
la seguridad pública con referente a los policías, crear mejores condiciones de salario para los policías y además de eso más seguridad dentro de las ciudades. Eso vamos a permitir, por ejemplo, que no solamente cuiden a nuestra ciudad los policías, sino también nuestros pequeños negocios, las escuelas, nuestros hijos, y así poder yo implementar programas gratuitos en cada uno de los parques de nuestras ciudades, porque actualmente es una necesidad latente que tienen todos nuestros residentes, en el cual mujeres trabajadores, padres trabajadores, cabezas de familia, mujeres solteras, en el cual necesitan de ese apoyo para que sus hijos no estén en la calle, sino que tengan programas gratuitos pagados por el condado, por mi comisión, en el cual voy a poder ayudarles para poder también cambiar la calidad de vida. Y un punto muy importante es enfocarme en las viviendas asequibles. Tenemos mucho problema en este momento con la inflación. Todos sabemos que el 70% de nuestro salario está dirigido para el pago de la renta. Igualmente la gasolina, el 20% del salario estamos gastando en gasolina. Así es que voy a enfocarme y voy a traer a la mesa de la comisión que el medio centavo, que fue la ley que se destinó para poder ampliar lo que es el transporte público y para poder ayudar a este problema del tráfico, sea utilizado de manera correcta para lo que fue fundado, ya que es parte de nuestros impuestos. Sofía, y usted ha dicho todo, la vemos activa, ayudando a la gente de la tercera edad, ayudando a las comunidades, porque como pensamos los periodistas, Sofía Lacayo no solamente es una cacica nicaragüense, es una líder que se ha identificado con colombianos, peruanos, es decir, con todas las culturas, tanto es así que en su equipo tiene gente cubana, colombiana, como es mi colega la Chatica Riaño, cubana como esa Chita, en fin, a nosotros no nos queda más porque las encuestas la dan como triunfadora. Finalmente, un mensaje a toda la comunidad para que nos dé el voto por Sofía Lacayo. Sí, efectivamente soy de origen nicaragüense, me da mucho orgullo serlo y he podido estar con cada una de las comunidades. Cuando fui la comisionada de la ciudad de Stillwater pude llevar el 65% de mis votos fueron cubanos y ahora estoy en una ciudad muy cosmopolitan. ¿Qué significa eso? Que hay diferentes nacionalidades donde tenemos las nacionalidades de venezolanos, colombianos, peruanos, República Dominicana, el Caribe, Cuba, Nicaragua, Chile, Venezuela, Argentina, Panamá. Para mí es muy importante poderme identificar con cada una de las necesidades de nuestra comunidad y me tienen acá para poder ser su representante, su comisionada del Distrito 12. Actualmente estamos ganando las encuestas, estamos con un 62% de aceptación del voto y en este momento están votando con la boleta ausente. Es muy importante que todos resguarden esa boleta, que marquen el 125, que es la casilla de Sofía Lacayo, pero sobre todo ustedes el día de las votaciones vayan este 23 de agosto a votar por Sofía Lacayo en cada una de las ciudades que les corresponde. Así que humildemente, con todo mi plan de gobierno, con todo mi plan de trabajo, me dirijo a todo tu radio escucha y también tus televidentes o todos los que te siguen a ti, que puedan votar por Sofía Lacayo este 23 de agosto. Ustedes han escuchado su propuesta, la ven por toda la media, activa, ayudando a todo el que se acerca, porque Sofía Lacayo, y me consta, no solamente está aspirando al Distrito 12 como comisionada, es un gran ser humano. Bendiciones y muchos éxitos. Muchas gracias y me despido de toda tu comunidad sin estrés, porque definitivamente eso es lo que nos conlleva a tener más propósitos en la vida y todo el universo confabula a mi favor. Así que muchas gracias, muchas bendiciones y los espero este 23 de agosto a votar por Sofía Lacayo 125. Saludos a todos nuestros seguidores. A esta hora informamos que la candidata a la Comisión del Condado, Sofía Lacayo, ha lanzado su plan de gobierno. En entrevista, Sofía Lacayo nos confirmó lo siguiente. Trabajaré arduamente para que tengamos más policías, fondos para aliviar la crisis de salud mental en el condado y acceso a viviendas asequibles para nuestros residentes. Esto ha sido un breve informativo. Sigue en sintonía. Durante un encuentro realizado en la residencia de la familia Bello Burgos, tuvimos la oportunidad de conversar con Dariel Fernández, quien está aspirando a ocupar la posición que
como comisionada deja vacante Rebeca Sosa, quien ya no puede reelegirse para la comisión del condado Miami-Dade. Veamos las propuestas de Dariel Fernández. Dariel, ¿qué te hace cambiar un poco del mundo del periodismo, de todo eso que tú haces tan extraordinario en lo que tiene que ver con la comunicación a la política? Mira, yo creo que realmente no ha cambiado nada, ¿no? Yo creo que la política con la comunicación, con ser dueño de pequeños negocios, eso trae una combinación muy importante para lo que es el gobierno. Y sobre todas las cosas cuando estamos hablando del gobierno local, ¿no? Una de las cosas que nosotros estamos trayendo precisamente a nuestra comunidad es conectar mucho más al gobierno con la pequeña empresa, conectar mucho más el gobierno con los residentes del condado Miami-Dade. Y yo creo que es importantísimo que las personas comiencen a hacer preguntas, que las personas comiencen a involucrarse en la política, porque ahí es donde está realmente, ¿no?, el futuro del condado Miami-Dade. Y eso es una de las cosas que tenemos en nuestra plataforma, ¿no? Comunicación, comunicar, educar a nuestra comunidad. Y eso es sumamente importante. ¿Cuál es el territorio que cubre el distrito 6 que tú quieres representar? Bueno, el distrito 6, por el cual estamos corriendo, y mi número en la boleta, ya lo digo de antemano, es el 111. Comenzamos con 1, seguimos con 1 y vamos con 1. No se les puede olvidar porque el edificio del condado Miami-Dade, la dirección del edificio del condado Miami-Dade es 111 Northwest Primera Calle. El distrito 6, quien ahora está siendo representado por la comisionada Rebeca Sosa, como ustedes saben, el condado Miami-Dade no tenía términos de límite en la comisión y hace 10 años aproximadamente los votantes decidieron que cada uno de los comisionados estuviera como máximo por 8 años. O sea, 4 años primero, se reelegían nuevamente, si así lo creía la comunidad, y podían estar 4 años más. Este distrito número 6, después del redistrict, o sea, de los cambios del distrito que se hicieron, viene desde parte del Dayland Mall hasta el East y el West de Hialeah. Y tiene diferentes partes de ciudades dentro del distrito, como es el caso de la ciudad de Miami, la ciudad de Coral Gables, West Miami, Virginia Garden, Miami Springs y Hialeah, y diferentes áreas que no están incorporadas. Quiere decir que estas áreas no pertenecen a ninguna ciudad, simplemente tienen la representación del condado. Ese es el distrito número 6. Hablaste de la importancia en términos de los pequeños negocios, pero me gustaría también que las personas que no tienen negocio, el común de la población, escuchara de ti tus propuestas para ellos. Mira, no va a existir ningún cambio en la comisión del condado Miami-Dade, en la historia, en el futuro del condado Miami-Dade, si los residentes no comenzamos a involucrarlos. Yo siempre digo que yo no soy político, que yo simplemente estoy haciendo esto con la comunidad para poder llevar a un cambio, para poder seguir preocupándonos por todo lo que a todos nosotros nos afecta. Una de las cosas importantes es el transporte público. Tratar de trabajar todos juntos para crear un verdadero transporte público, que las personas puedan ir de punto a punto del condado, teniendo una oportunidad de un verdadero transporte público. Por ponerte un ejemplo, cada ciudad tiene un trole y ese trole está dando vuelta en esa ciudad constantemente, diariamente, pero ese trole de la ciudad, por ejemplo, de Hialeah no se comunica con la ciudad de Melle y la ciudad de Melle no se comunica con la ciudad del Doral. Tratar de buscar una conexión entre todos estos troles, creo que eso es sumamente importante. Lo otro también es las viviendas asequibles, buscar la manera de que los programas de viviendas asequibles de verdad funcionen para nuestra comunidad, para las personas de la tercera edad, para los que son de bajos recursos. Y yo creo que hoy por hoy podemos buscar todos esos recursos, tanto dentro del condado como a nivel estatal, como a nivel federal. Esas tres cosas son importantísimas para llevar el futuro del condado Miami-Dade hacia adelante. Tenemos que trabajar junto con las compañías de seguro, las compañías de construcción y sobre todas las cosas con las compañías bancarias para todos sentarnos en la mesa y junto al gobierno echar hacia adelante el futuro del condado Miami-Dade. ¿Crees, Dariel, que sustituyendo o reemplazando, por lo que ya tú mismo dijiste, a la comisionada Rebeca Sosa, que tiene toda una historia en la comisión del condado, tú harías un trabajo que encajaría con lo que es el trabajo o la dirección que está haciendo en los actuales momentos la alcaldesa Daniela Levin Cava? Mira,
nosotros como comisionados representamos a la voz de los residentes. Esa es mi prioridad. Mi prioridad es esa, representar a los residentes del condado de Miami-Dade por el distrito 6. Pero también las decisiones que nosotros tomamos afectan a todo el condado. Yo creo que ahí es donde nos tenemos que enfocar. Y eso es una de las cosas que nuestra campaña ha hecho, enfocarse en el puerta a puerta, enfocarse en los residentes, en hablar con los residentes. Por eso siempre pongo mi número de teléfono personal para que las personas puedan comunicarse, mi correo electrónico. Pueden ir a mi página web a través de darielfernandezdistrict6.com, ahí pueden buscar toda mi información. Y yo creo que lo más importante es trabajar todos juntos como comunidad para buscar la solución a todos los problemas que enfrentamos día a día. Definitivamente tenemos que darle gracias a Dios a todos los que han sido oficiales electos, porque ser un oficial electo no es fácil, es tiempo de tu familia que tienes que emplear en la comunidad y eso tiene un valor agregado. Hay que agradecerles a todos ellos y sobre todas las cosas trabajar juntos como un solo condado. Nuevamente, mi número en la boleta, humildemente le pido su voto al 111 Dariel Fernández para su próximo comisionado del condado de Miami-Dade por el distrito 6. Una última información que quiero que le dé o le reiteres a los votantes: fecha de las elecciones. Las elecciones comenzaron, con las boletas por correo, pero anticipadamente todo el mundo puede votar en cualquier colegio electoral a partir del 8 de agosto. Porque las elecciones, el día de las elecciones son agosto 23, pero 2 semanas antes usted puede votar en cualquier precinto, pero el día 23 tiene que votar en el que le corresponde a usted. Usted puede buscar también toda esa información en mi página web darielfernandezdistrict6.com. ¡Uno! Pausamos brevemente. Regresamos. La gastronomía peruana está en el tope y en el sur de la Florida el mejor lugar para disfrutarla es Locura Marina Restaurant. Por ello, todo el que va a Miami Beach no vuelve sin probar sus deliciosos platos y disfrutar sus finas atenciones. Ya lo sabes, Locura Marina Restaurant en el 7118 de Collins Avenue. Aquí sabrás lo que es el verdadero sabor de la cocina del Perú. Saludos a todos nuestros seguidores. A esta hora informamos que la candidata a la Comisión del Condado, Sofía Lacayo, ha lanzado su plan de gobierno. En entrevista, Sofía Lacayo nos confirmó lo siguiente. Trabajaré arduamente para que tengamos más policías, fondos para lidiar la crisis de salud mental en el condado y acceso a viviendas asequibles para nuestros residentes. Esto ha sido un breve informativo. Sigue en sintonía. Vivian Fashion, aquí en Miami Beach. BM Fashion Miami, donde la moda y la temporada van de la mano. Visítanos y consigue lo más elegante para vestir en cada ocasión. Nuestros bajos precios te asombrarán. BM Fashion Miami, de todo para damas y caballeros. Estamos en el 7313 Collins Avenue en Miami Beach. Puedes llamarnos al 305-783-6359. BM Fashion Miami, elegancia en el vestir. ¿Sabe a dónde se encuentra el pollo más sabroso del sur de la Florida? En Pollo Típico Restaurante, con la variedad de platos típicos como nuestro delicioso pernil, chicharrones, pescado frito y nuestro incomparable pollo. Con sus acompañantes preferidos, mofongo, plátanos o yuca. Almuerce o cene con nosotros en el 5011 State Road 7 en Davie y compruebe que la comida más sabrosa se encuentra aquí, en Pollo Típico Restaurante. ¿Cómo están? Le habla Marisol Casola directamente de la Ciudad del Sol, aquí en la Pearl Beauty Salon, ubicado en el 7199 Southwest 8th Street con el psico 33144. Los teléfonos 786-663-4347. Así que los esperamos aquí en Miami cuando nos vengan a visitar. No se pierdan de venir a la Pearl. Bye.
La belleza hoy día no es nada complicado si sabemos elegir el lugar apropiado. En Ilse Skincare somos especialistas en todo tipo de faciales. Contamos con lo último en equipos de rejuvenecimiento, depilación permanente y conservación de la piel. Y si algo te asombrará, más que el cambio en tu belleza serán nuestros precios. Ilse Skincare, estamos en Model Salon and Spa 150-53 South Dixie Highway, Palmetto Bay. Haz tu cita en el 786-307-1521. Recientemente Perú estuvo festejando su independencia y nosotros estuvimos con ellos en Locura Marina. Los caminos cortos en la vida. ¡Una bulla, Perú! Que tú me quieres dejar. Ay, yo no quiero sufrir. Ay, yo me voy para Locura Marina. Me voy a divertir. Conmemorando la independencia del Perú, aquí en Locura Marina, Miami Beach. Un saludo de corazón para todos mis compatriotas peruanos. Miami, New Jersey, el Perú entero, los amo. Sí, y estamos aquí en Locura Marina Seafood Restaurant en South Beach, número 1. En la política, muy importante. Fabián Basabe aspira a un escaño en la Cámara de Representantes de nuestro estado. Aquí, con nosotros en Sin Estrés, con Alma Pineda. Estamos en época de elecciones y se acercan muy pronto las elecciones primarias el 23 de agosto. Por eso la comunidad va a elegir jueces, va a elegir representantes a la Cámara. Está con nosotros un invitado de honor, como es el señor Fabián Basabe, quien... Le tengo una pregunta, señor Fabián, pero antes quiero decirle que muchas gracias por estar aquí en Sin Estrés. Es usted bienvenido. Buenos días, muchas gracias a usted. Es un honor estar aquí con usted. Gracias, gracias. Quería comentarle algo que todo el mundo me dice, pregúntale, ¿qué lo indujo a usted a dejar ese mundo de cámaras de televisión, de glamour, de luces, para venir a incursionar, ayudar a las necesidades de una comunidad aspirando a un escaño en la Cámara de Representantes? Bueno, la vida siempre tiene sus intereses, pero lo que me afectó mucho es que yo estoy criando mi hijo. ¿Okay? Mi trabajo primario es ser padre de mi hijo. Y en este mundo, como ha cambiado tanto, estoy viendo que el futuro de él, sinceramente, aunque meto el esfuerzo, yo tengo mis protecciones, la humanidad está un poco insegura. Entonces yo me puse a educarme un poco en lo que está pasando afuera, porque todos, especialmente en esta pandemia, nos entramos a nuestro mundo pequeño y, bueno, para mantenernos. Pero ahí saliendo otra vez, conociendo lo que está pasando afuera, se ve que hay mucha tristeza, mucha inseguridad. Y hay gente que puede
que, no sé, puede ser que están esperando, pero si tienen miedo o algo, tienen que tener la confianza de que la fuerza que ellos tienen, de cómo se crearon de sus padres, el suceso que han tenido en la vida, hay que invertir en la comunidad. Hay que hacer los que pueden, tienen que hacer lo bueno para la comunidad. Y para mí esto es un servicio no solo para mi familia, para mi hijo, pero para la comunidad que me invitó aquí a Miami, me protegió por esta vida loca que hemos tenido, me ayudó a crear una familia grande, inmensa, porque ¿sabes? Yo soy nacido en América, yo nací en Nueva York, pero crecí aquí en Miami, en este distrito. Y yo regresé aquí a crear mi hijo, porque lo que me interesó tanto fue que él tenga una oportunidad de crecer como yo, en comunidad, porque nuestra familia hispana, nuestra cultura hispanoamérica, sabemos cómo convivir, sabemos cómo proteger lo que es nuestro. Y eso me dio un grande calmo en crear a mi hijo. Ganas de ayudar a la comunidad, y todo lo que usted está diciendo da a entender quién es Fabián Basabe como ser humano, como padre, como ciudadano. Vamos a entrar al punto, señor Basabe. Él he sabido y lo he visto por acá haciendo campaña, hablando con los residentes del distrito 106. Sabemos que usted quiere ayudar con todas las necesidades, podríamos decir, o los problemas que hay aquí, y que los residentes están cansados de escuchar promesas. Hay algo importante en su propuesta que ha llamado la atención, y lo acaba de decir usted, como es la educación. Vayamos al punto ahora. Usted quiere bajar impuestos, ayudar a los propietarios. ¿De qué manera cree usted que puede conseguir lo que está proponiendo? Lo más importante, porque todos tienen su plan y hay muchos detalles, pero la filosofía es el resultado de ayudarlos a bajar los impuestos y ayudar a la gente que pagan taxes. Y en un mercado que está abierto, transparente, las soluciones están ahí. Lo que me molesta tanto es que en todos estos años, yo estoy viviendo aquí otra vez 14 años, pero los mismos problemas de hace 20 años todavía existen. Y cuando me puse a estudiar, me di cuenta que, sinceramente, la política se ha convertido, siempre fue, pero se ha convertido en un negocio tan grande que solo está protegiendo los intereses a ellos que están buscando esa posición, pero se están olvidando de la gente. Y siempre digo, porque se ve que no hay dinero en la cura. Y eso es una cosa muy importante entender, porque hay muchas distracciones, hay mucha media que se está metiendo en todo para hacer que la gente miren a un lado, mientras en el otro lado están quitando los negocios, están quitando la cultura, están atacando. Hay una guerra, estamos en una guerra, sinceramente, de cultura, de educación, de capitalismo. Y eso no es sostenible para un futuro seguro, y que con alguien con sentido común tienen que entender que estamos acabando muy mal aquí. Señor Basabe, quería comentarle algo, y es que la mayoría, pues es la experiencia que se tiene, que cuando los líderes políticos están en campaña, proponen. Esperamos, y toda la comunidad, que usted cumpla, porque sabemos que va a estar ganador el 23 de agosto. Y todos los invitamos, a todos los que nos están escuchando, estamos a través de TV Spanish, Roku, Globo, Amazon TV, a que voten por el número 55. Invite a usted para despedirnos. Él va a estar con nosotros en otro programa para despedirnos, invitando a la comunidad. ¿Por qué Fabián Basabe va a ser uno de nuestras voces en la Cámara de Representantes? Por favor. Bueno, lo que dices es verdad. Hay mucha gente, mucha política que hace promete mucho. Lo que tienen que entender más que todo es que la persona que
el que yo comencé en este pasión es mi hijo. Y yo nunca, nunca le voy a fallar a él. Yo tengo la responsabilidad de cumplir mis palabras para educarle cómo se crea un hombre correcto, de familia, de responsabilidad. Y bueno, ya saben, mucha gente que yo me divertí mucho en mi juventud, pero llega siempre uno en su vida conocer que ya es hora de repagar. Y la única manera que a mí me enseñaron es en servicio a la comunidad. Y esto debe ser un servicio público. Esto es un honor, esto es una oportunidad de traer todo lo que hemos hecho bueno en el mundo, en nuestra familia, y invertirlo para elevar a la gente, inspirar a la gente que mañana va a ser mejor. Y eso siempre es lo que tenemos que esperar y rezar por eso. Cada día uno tiene que mejorarse. Cada día próximo tiene que ser mejor que el último. Así Entonces estoy peleando fuerte. Y para que sepan, si quieren conocer más de mí, pueden buscarme por mi sitio de internet, que es fabianbasabe.com. Qué bueno, ya saben, por el distrito. Mi distrito es 106. ¿Y su número cuál es? Y mi número de votación es 55. Por eso estamos invitando a la comunidad a que lo escuche, a que usted misma vaya a votar, porque si usted no vota, no puede usted exigir que tengamos una mejor calidad de vida. Aquí en Sin Estrés, Fabián Basabe, quien está corriendo campaña para un escaño en la Cámara de Representantes. Éxito, señor Basabe. Muchas gracias. Muchas gracias, muchas gracias. Nos vamos por un instante, pero volvemos enseguida. BM Fashion Miami, donde la moda y la temporada van de la mano. Visítanos y consigue lo más elegante para vestir en cada ocasión. Nuestros bajos precios te asombrarán. BM Fashion Miami, de todo para damas y caballeros. Estamos en el 7313 Collins Avenue en Miami Beach. Puedes llamarnos al 305-783-6359. BM Fashion Miami, elegancia en el vestir. La gastronomía peruana está en el tope y en el sur de la Florida el mejor lugar para disfrutarla es Locura Marina Restaurant. Por ello, todo el que va a Miami Beach no vuelve sin probar sus deliciosos platos y disfrutar sus finas atenciones. Ya lo sabes, Locura Marina Restaurant en el 7118 de Collins Avenue. Aquí sabrás lo que es el verdadero sabor de la cocina del Perú. La belleza hoy día no es nada complicado si sabemos elegir el lugar apropiado. En Ilse Skincare somos especialistas en todo tipo de faciales. Contamos con lo último en equipos de rejuvenecimiento, depilación permanente y conservación de la piel. Y si algo te asombrará, más que el cambio en tu belleza serán nuestros precios. Ilse Skincare, estamos en Modern Salon and Spa 150-53 South Dixie Highway, Palmero Bay. Haz tu cita en el 786-307-1521. Saludos a todos nuestros seguidores. A esta hora informamos que la candidata a la Comisión del Condado, Sofía Lacayo, ha lanzado su plan de gobierno. En entrevista, Sofía Lacayo nos confirmó lo siguiente. Trabajaré arduamente para que tengamos más policías, fondos para aliviar la crisis de salud mental en el condado y acceso a viviendas asequibles para nuestros residentes. Esto ha sido un breve informativo. Sigue en sintonía. Una mujer increíble ocupa un escaño en el Senado de la Florida, pero va por más. Su meta es Washington. La primera colombiana que ha ocupado un cargo político de tanta envergadura. Muy conocida, no solamente a nivel local, sino ella cada día se hace más famosa por sus logros. Senadora Annette Taddeo Lozano, bienvenida. Muchas gracias, muy contenta de estar aquí contigo otra vez. Y bueno, y a tu audiencia un cordial saludo. Muchísimas gracias. Senadora Annette Taddeo, todos piensan que lo primero que voy a preguntar es referente a su campaña, pero antes de hablar de eso, quiero como destacar quién ha sido la senadora Annette Taddeo, una mujer
que cuando llegó a los Estados Unidos después del huracán Andrew, para estar con sus padres, comenzó desde, podríamos decir, humildes trabajos. Por eso yo la admiro a usted y la respeto muchísimo, porque ha llegado tan lejos y aún lo que le hace falta, senadora. Vamos corriendo para el Congreso, para la Cámara de Representantes. Hablar con usted es como una mujer emprendedora, es como enviarle un mensaje a aquellas mujeres migrantes que llegan a este país buscando una mejor calidad de vida. ¿Qué piensa usted de este cambio que está teniendo? Pues aspira ahora a la Cámara de Representantes, que ha luchado tanto. Bueno, pues mira, exactamente, esa es la palabra, luchar. Soy una luchadora, soy la hija de un piloto de combate de la Fuerza Aérea de los Estados Unidos que terminó en Colombia después de la Segunda Guerra Mundial y la Guerra de Corea. Conoció a mi linda madre y el resto pues es historia. Se volvió más colombiano que muchos de nosotros. Sí. De hecho, cuando falleció, mi padre pidió que sus cenizas fueran llevadas de vuelta a Colombia y que desde una avioneta fueran esparcidas por toda la finca donde yo me crié, la finca donde desafortunadamente la razón que no fuimos de Colombia fue porque mi padre fue secuestrado, las FARC tomaron posesión de esa finca y fueron momentos muy difíciles, pero gracias a Dios, al entrenamiento que él tenía de la Fuerza Aérea de los Estados Unidos, él pudo escapar, pero esa fue la razón por la cual yo, como la niña más joven, pues obviamente es usualmente como castigan a las personas que se escapan o que hacen como hizo mi padre, y por esa razón yo fui la primera en salir para los Estados Unidos y vine aquí a los 17 años y fue cuando jovencita. Sí, muy jovencita. Cuando me enteré de que el inglés que yo pensaba que hablaba no existía. Pero bueno, aquí estoy hablando inglés perfectamente, español perfectamente, y esa luchadora es la que me ha llevado, ese espíritu luchador que viene de mi padre es el que me ha llevado a surgir, a lograr el sueño americano con mi pequeña empresa que todavía la tengo hoy. Y el hecho es que tenemos personas aquí que todavía no han podido lograr ese sueño americano, así que mi lucha es para que todos podamos lograr nuestros sueños en el país más maravilloso del mundo, que es los Estados Unidos. Así es, senadora, por eso le hice esta pregunta, para que motivemos a todas las mujeres que vienen, por ejemplo, el éxodo que tienen las mujeres venezolanas, las colombianas, que tomen ejemplo que todo se puede siempre haya lo que ha habido en usted: constancia, superación, esfuerzo. Por eso, de todo corazón, ahorita cuando la vi, le dije, cuando la veo, a mí me da, no porque la quiera halagar, senadora, sino que es verdad, para mí usted es símbolo de mucha admiración. Ahora, hablemos algo, senadora Net, ¿qué la ha inspirado a usted ahora para irse para la Cámara de Representantes? Cuéntenos. Bueno, primero que todo, obviamente, una de las cosas que me llevan a esta campaña es que cuando estaba recibiendo llamadas y todo el mundo llamándome, pidiéndome que me lanzara para el Congreso, y bastantes personas, tanto republicanos como independientes como demócratas, en mi partido, o sea, toda esa gente diciendo lánzate para el Congreso. Yo realmente estaba así como que, no sé, no estoy segura, y fue una conversación con mi hija que me convenció. Fue mi hija la que me convenció. Y lo que sucedió fue que en esa decisión, en ese momento, con tantas conversaciones, lo que sucedió en Uvalde, Texas, en esos días cuando estaba teniendo estas conversaciones, fue lo que realmente, la conversación que estaba teniendo con mi hija sobre eso. Yo llegué al Senado Estatal de la Florida como la primera senadora colombiana en la historia y la primera hispana demócrata en la historia de la Florida. Y cuando llegué allí, sucedió Parkland. Y
Para mí eso me afectó muchísimo y obviamente a todos nosotros aquí en la Florida nos ha afectado muchísimo. Y los que tenemos niños en las escuelas públicas como yo, lo hemos sentido muchísimo. Nos hemos dado cuenta, por ejemplo, yo salí de terrorismo doméstico en Colombia y terrorismo doméstico es lo que tenemos acá y nuestros niños están siendo criados, van a la escuela y deberían estar asustados es de la nota que van a sacar en el examen, si lo van a aceptar en la universidad, si van a sacar, o sea, ¿me entiendes? Esas deberían ser las preocupaciones de los niños, no si alguien va a venir y tener un tiroteo en la escuela o igual en la iglesia, en la sinagoga, en el supermercado, en el cine. Esto es increíble que estamos viviendo en esta situación en este país. Eso no es libertad. Eso no es libertad. Esto es terrorismo. Y entonces mi hija me dijo a mí, mami, te necesitamos allí. Y fuera de eso, después de que me lanzo, sucede lo de la Corte Suprema, donde tenemos una situación donde así uno tenga una opinión personal sobre la terminación de un embarazo o la píldora anticonceptiva, como en este momento también están discutiendo prohibir, o prohibir que una persona vaya a otro estado, viaje a otro estado. Eso no es libertad. Entonces, yo no puedo creer que estamos teniendo estas luchas en un momento donde estamos yendo hacia atrás y que nuestros niños tienen menos libertades que las que nosotros hemos tenido. Y venimos de países donde no hay esas libertades, donde el gobierno se mete en todas tus decisiones y no debería ser así. Obviamente tenemos nuestras propias opiniones muy personales y tenemos nuestra religión donde todos tenemos el derecho a un separamiento esa separación entre la religión y el gobierno y nos estamos volviendo al revés. Entonces la lucha es grande y la lucha va aún más. Voy a decir esto porque esto es muy importante. La lucha en este momento es por la democracia de este país. Así es. Cuando vimos lo que sucedió enero 6, todos nosotros estábamos así mirando la televisión, pero aterrados. Eso es lo que vemos en nuestros países. Hemos visto, por ejemplo, en Colombia cuando sucedió en la Corte Suprema, todos nosotros lo vimos y, bueno, estábamos acostumbrados a ver ciertas cosas en estos países de Latinoamérica. Pero aquí, enero 6, y ver un presidente que no estaba dispuesto a aceptar el hecho de que perdió una elección e inventarse cosas, esto es increíble. Y así que el que piensa que no estamos en un momento crítico para esta nación, para la democracia de este país, si nosotros no mantenemos la democracia en este país, olvídate que vamos a traer la democracia a 90 millas en Cuba o en Venezuela o en Nicaragua, por favor. Así que no me hablen a mí de libertad si no estás dispuesto a celebrar y a defender la democracia en este país. Tiene toda la razón, senadora. Quería comentarle algo. Yo sé, porque sigo siempre todas las noticias referentes, que usted está luchando mucho por los DACA allá en Tallahassee. ¿Cómo ve este aspecto de nuestros queridos universitarios? Mira, yo creo que estamos otra vez en un momento muy difícil donde se ha vuelto de moda echarle la culpa a los inmigrantes de todo y obviamente estos muchachos de DACA no se merecen el tratamiento que están recibiendo. O sea, yo soy de las que ha inculcado, ha pedido, yo soy de las que lidera que le mandemos cartas a Biden en el récord diciendo para que haga ciertas cosas, porque al menos hay ciertas cosas que se pueden hacer con el lapicero y eso es lo que hemos estado haciendo. Por ejemplo, yo fui la que logré que 44 legisladores en Tallahassee firmaran la carta conmigo que yo escribí para el presidente Biden, donde le pedí que extendiera el TPS para los venezolanos. Ahora estoy en el proceso de hacer lo mismo para los nicaragüenses, que ahorita se vence en diciembre. Nosotros, y con respecto a DACA, estos jóvenes, por favor,
Ellos no conocen otro país. Muchos de ellos ni siquiera hablan español. Este es el país. Esta es su nación. Este es el país donde es una ridiculez que hemos invertido en estos niños para que estudien en las escuelas y después les digamos, ahora figuren lo que van a hacer a las oscuras, no tienen futuro. Estos son los muchachos que nos han ayudado por un momento muy difícil porque por COVID fueron estos muchachos, muchos de ellos, los que realmente estaban ahí en primera fila con los diferentes trabajos, defendiéndonos y ayudándonos a salir de una situación muy difícil. Así que yo voy a seguir definitivamente luchando, pero estamos en un momento donde necesitamos elegir a personas que no sean extremistas, que no se vayan a un lado o el otro, sino que realmente busquen encontrar ese centro para salir adelante y para ayudar a la comunidad. Y te digo una cosa, en este momento eso es lo que más necesitamos. Y las personas me preguntan, en todos tus 5 años que llevas en Tallahassee, porque yo fui electa y después reelecta, y estoy terminando, en noviembre ya termino mi segundo término de 4 años total. Y en total 5 años de estar allí porque gané una elección especial. Y te digo, mi cosa que estoy más orgullosa es que yo soy muy respetada por todos, incluyendo los republicanos, porque uno tiene que tener ese respeto para lograr que lo escuchen a uno, lograr que uno pueda pasar legislación que sea por el bienestar de la comunidad, pero también que uno pueda matar legislación que no es buena para la comunidad. Y eso es lo que yo he hecho, lograr ese respeto. Y en este distrito específicamente quiero decirle a la gente que siempre hemos sido representadas en la ciudad de Miami, en este distrito, por gigantes. Dante Fasel, Claude Pepper, Ileana Ros-Lehtinen y después Donna Shalala, aunque solamente fue por un término. No importa el partido en que estos gigantes han sido respetados y no siempre tenemos que estar de acuerdo con ellos en todo. Eso nunca va a ser. Yo le digo a la gente, si tú quieres estar de acuerdo con un político en todo, tienes que lanzarte tú mismo, porque es la única manera. Pero tienes que tener a alguien que no te va, que te va a defender, que va a defender las opiniones de la mayoría en nuestra comunidad, que va a con coraje levantar la voz cuando es necesario, como yo lo he hecho. Así sea el presidente Biden, soy orgullosamente demócrata, pero yo levanto mi voz cuando digo, esto no está correcto, mira, y salgo en los periódicos nacionales y algunos de mi partido dicen, pero ¿por qué estás haciendo eso? Porque es necesario. Eso es lo que significa uno ser un representante del pueblo, es hablar y alzar la voz cuando es necesario y representar a nuestra comunidad en serio. Senadora, usted tiene toda la razón con lo que está diciendo y antes de que usted se vaya, porque para conversar usted es encantadora, la verdad, tiene una manera de hablar muy, muy rica. Quería preguntarle algo, desde acá, ¿cómo ve nuestra Colombia? Con el próximo presidente Gustavo Petro, ¿cómo ve nuestro país, senadora? Mira, obviamente Petro nunca ha sido santo de mi devoción y he sido muy crítica de él, tanto en la elección pasada como en esta elección. Y bueno, pues estoy muy preocupada y la verdad creo que es una de las razones por las cuales también es muy importante que tengamos esa voz de alguien que comprende el momento tan tenaz, esa palabra es muy colombiana, tan sí, tenaz por el cual está pasando Colombia y asegurarnos de tener una voz en el Congreso nuestra, pero no solo nuestra, sino una voz demócrata, dentro del partido demócrata, que le dé saber a los demócratas la importancia que es que nosotros entendamos lo que está sucediendo y lo que esto significa no solo para Colombia, sino para Venezuela, para Cuba, para Nicaragua, y que es un momento primordial
donde necesitamos tener esa voz. Así que yo realmente creo que yo me lancé y no sabía que iba a ganar Petro, obviamente estaba esperando de que no ganara, pero el hecho es que ganó y que tenemos ahora que ligar con la situación actual, y los Estados Unidos tiene un papel primordial. A Estados Unidos no le conviene que Colombia no le vaya bien porque es el aliado más importante que tenemos en toda la región, pero por esa misma alianza de 200 años que acabamos de celebrar, por esa misma alianza y todo el dinero que mandamos a Colombia, tenemos esa mano dura que podemos realmente encontrar un lugar donde salga adelante. Espero que salga adelante. Espero que haga las cosas bien. Yo quiero que le vaya bien a este nuevo presidente. ¿Por qué? Porque nos conviene a los Estados Unidos, le conviene a Colombia, pero la única manera que va a suceder es con la mano dura, asegurarnos de que no se cambie la Constitución, de que los derechos de las propiedades privadas se mantengan, de que los derechos en la Constitución de Colombia se mantengan. Todo eso es sumamente importante. Las elecciones no se cambien, de que no se extiendan los términos. Todo esto es sumamente importante, pero por eso mismo, como los Estados Unidos le da tanto dinero a Colombia, nosotros necesitamos tener esa voz nuestra, no solamente para ser esa voz, sino también para ser la líder a la cual mi propio partido le va a tener que escuchar. Y eso es importantísimo para el futuro de Colombia y para el futuro del bienestar de los Estados Unidos. Senadora Annette Taddeo, muchísimas gracias, mucho sentimiento de corazón a corazón, muchos éxitos. Despidámonos en esta humilde tribuna periodística con un mensaje para que la comunidad dé su voto. Bueno, les quiero decir que sí tengo una primaria agosto 23. Las primarias aquí en la Florida son cerradas, así que si no está registrado como demócrata no va a poder votar por mí en la primaria, pero vaya a electionready.org para que usted chequee si está registrado, si está en el distrito 27 y si quiere cambiar su registración lo puede hacer allí. Pero es muy importante que las personas sepan que tenemos una elección agosto 23, también son elecciones para jueces, elecciones para toda clase de elecciones, y tenemos obviamente la primaria para la gobernación demócrata, pero no solamente eso, tenemos muchas otras elecciones. Y después en noviembre tenemos la elección general. Estoy bien confiada de que vamos a salir adelante en esta primaria. Estamos trabajando arduamente. No estoy muy preocupada por la primaria, pero sin embargo, obviamente, me encantaría tener el voto de todos los que están escuchando esta programación. Y les pido su voto humildemente porque necesitamos tener esa voz. Y más allá, necesitamos que Miami, en el Congreso, en la elección general en noviembre, sea representado por alguien que nos va a representar honestamente, que no va a ser una demagoga, sino alguien que va a hablar de la manera como necesitamos, como un padre, como alguien que dice las cosas como son y que va a encontrar soluciones a través de todos los partidos para que todos salgamos adelante en estos momentos tan difíciles en los cuales estamos viviendo mundialmente. Muchas gracias a ti. Muchos éxitos, senadora, y muchísimas gracias a su jefe de prensa, a Verónica, que nos ayudó mucho para tenerla acá. Bendiciones. Gracias a ti. El tiempo no nos permite continuar, pero para el próximo programa, lo que tenemos es candela. Gracias por acompañarnos.